Akkagi. Illa yiwen at lɛin-agi. Illa yiwen wergaz. Idda, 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 iɛedda, ur yerbiḥ ara. Alammi d yiwwas, iɛedda iruḥ. Iruḥ yeṭṭes, yurga. Yurga ayen mesduda. Iqqar-as nniɣ-awen, yekker ṣṣbeḥ, iqqar-as nniɣ-awen, urgaɣ ayen mesduda. Ini-as tuflit ttɛinu, ẓriɣ-t yeqqur. Ẓriɣ-t yeqqur, yeqqur. Ɛeddan qqaren-as, acu tufa lɛin mesduda yeqqur. Ini-as, cufeɣ s tiṭ-iw, ini-as s tiṭ-iw i t-walaɣ yeqqur. Ɛedda asmi d-iqqar akka, kkren, netta yeqqar-as, ɣef lɛin lliɣ. Nitni yiwen sselṭan isemma-yas i yelli-s Ɛin Mesduda. Am akka, kulci yezher fell-as akk fell-i. Ɛedda iteddu. Iteddu, iɛedda imuger sselṭan, yeqqar-as Ɛin Mesduda. Ini-as ẓriɣ-tt s tiṭ-iw teqqur, teqqur, teqqur. Ɛedda sselṭan, ini-as d acu d yelli i d Ɛin Mesduda. Kker, kker iruḥ-d, issawel-as. Issawel-as, ini-as d acu theddreḍ akka, a Ɛin Mesduda. Ini-as walaɣ s tiṭ-iw teqqur, Ɛin Mesduda yeqqur. Ɛeddan sselṭan-nni, ini-as rǧu, yelli, da atan ad as-fkeɣ. Yefka-yas. Yefka-yas, yerbeḥ. Yewwi taqcict-nni, adwar d useggas, ikumaṣi yettali. Yettali, yettali, iɛedda, iruḥ. Ini-as, wellah ar ttedduɣ, ini-as ad ẓreɣ amek akka, nekkini walaɣ s tiṭ-iw aberkan-nni yeqqur. Ini-as netta, nekkni yeqqar-iyi-d Ɛin Mesduda. Ẓriɣ-tt s tiṭ-iw teqqur. Yekker, issken-as-d Rebbi aberkan-nni, aberkan n wergaz-nni yeqqur, yeḥbes, yeḥbes lɛin s Rebbi. Ɛin Mesduda-nni yuɣal ar ɣur-s aberkan n uqcic-nni. Yekker iman-as win i t-iwala, ini-as a mmi, keččini, zzher-ik yeqqur. Après Ɛin Mesduda, ini-as tameṭṭut-agi, yelli-s ad d-yas sselṭan i t-id-trebḥeḍ. Akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yemma. Ini-as Ɛin Mesduda, ẓriɣ-tt s tiṭ-iw. Iserbeḥ-it.